Dwi'n becso am Hefin. Dwi'n becso am Hefin hefyd. Pam? Look at him. He did let me say Hywel Dda was a Brennan earlier. Yeah, but he was. No, Tom, it's Vrenin. All nouns undergo soft mutation after the word an. Mae an yn gwneud pethau'n soft iawn. Mae fel yn o fabric softener, ond gyda nouns. Yeah. So beth ni'n neud then? Dwi'n dim yn gwybod. Dwi'n hefyd sylwi fel y fideo sy'n mynd i fod yn anarferedig. Fyddai hefyd yn anarferedig. Anarferedig. What's that? Obsolete. I don't know, it was just more fun when Liz was here, wasn't it? Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dysgu'r iaith yn 87. Ti eisiau curtains yr agor, Jack? Wedi cau. Rhy doen. Rhy oer. Lucasade. Na. Gormod o siwgr. Wendy. Oh, Wendy. Grawnwyn. Yeah. Falle beth ti'n tagu. Jack. Ti bron. Wendy, paid â dweud e. Ond pam? Dwi'n mynd i alw mwynwen. Pam gwnaeth hi goginni o steak i ti yn y swyddfa? Dim bai mwynwen yw e, Wendy. Ond dwi ddim yn neud sens, Jack. Dwi'n mynd i ffonio hi nawr. Jack! Hello? Ambulance, please. Aros da fi, Jack. Mae tocynnau Gwlad y Basg yn non-refundable. A dwi'n casau hedfan ar ben fy hun. Dysgu'r iaith yn 87.